Lame tame don rilo. Oke. Oke, hem chedam tovar lo. Oke. Je, lame tame longle-et lo. Oke. Oke. Chingsi don rilo. Ding 33. Lamjong along ketok isi pulo tangte lake antibody do nangkokji, lapen aning kehang ta do nangkokji, apor ta kipi nangji, lapen alam kachinghon ta paper, api alam kachinghon ta paper. Oke, selfie point lo. Karbi alam ke amethang a-script mate ada kami. Ilitum aphan fake news ko. Kham 15 le kopusi paper kichek ko. Kham 15 le kopusi paper kichek ko. Amatsi nelitum bang throk kensi nangsi totunu si klem sut nang, anparke klem bang avelo, klem sut ko angdeng ave. Oke. Kevang lapen kedam adon rilo. Mate kephocheng adon rilo ke. Oke. Non ke puke Irrigation Department. Bangso irrigation a-department along PPC do ma, PPC keklem ma, ladak non thekponlong ikpo, langdam lote. Lake hem thengsong lo. Hala ta hem thengsong lo. Hem tap. Oke, hanso. Tharmit. Lake hanso so ya lo. Lake tharmit ki-ik. Lake asar. Juice. Kove aklim. Kove bari. Highway lo ba? Department of Agriculture. Laso adim si non langponpo. PC do ma. Kechengsi penta. Oke. Langponpo dei. Iya. Lake Karbi Lammet Amei. Langpher. Jutang klap kono komaji. Oke. Tum jo la non ke. Soil Conservation Department. Chokche ya. Pine non te nanglitum hala hem sor dur kong mati hala. Soil Conservation Department non. Dam-ikbomlo ya. Lake Soil Conservation Department pen paklang adim lo. Lake MLA sir lo.